kum upata wanga taksa chuai tial hi kan hriat lo kara lo thleng thut ani hran lo zoi muangin kan taksa dang lamna lo om hret a hma zonga kan chaupui lo kha kan chaupui tranta a thil ti phurna atlaniama vun alo marne pa ru chuk tua soisel tur neu alo om thar tabok thin ril ru harim tong te mut hil tlem le nun phung mu mal lo na hian kum phu lowin min tilang tar ma thei hle a eile in hian kongro asu hle ti hrelowero kan tam viau ome natna in kan taksa a hne ol samdana te kan sarthlen thei chemical in kan taksa a khoi thei dana te taksa a chol in siam chua konga le taksaral veng khol chakdan konga ni tina kan eile in hian kongro alo su hle a kan eile in hian min titar chak thei min titar har thei bok tina ani chu wangin eile in konga fim khur hi thil fin thlak tak alo ni thil lomom tak chu langno pang reng tura ei tur tha kan soi tur te hi kan bul hnai maya om ol sam taka nei theite alo ni le zel hi ani tun tuma hian tar harna atana ei tur thatak tak te kan soi dona kumphu lowa lan no pang reng du tan chuan atop thlenga ngai thlaka zom zui ngal chi ani pakhatna olive hriak timur in siamna atana pawimawh tak mono unsaturated fats hi olive hriak hian a pai tam hle hriak dang te anglo takin olive hriak olive oil hian taksa atinel theya natna awanga ril ru ha hlua na atinep thei bok kumrei tak man phei chuan lung le thluak na tho ati chak tiala vun ati hriselin ati mar reng thei bok pahni na sangat hau buaipui tham em ni si lova taksa avung le khosikol ruk hian mi ati tar chak le sanga a thau om hian omega 3 fatty acids apai nem hle a hei hian buaipui tham lo le hriat tham lo taksa avung le natna shikna tho ati dam theya abik takin ru chuk tua le thisen zam natna te rishiat na lama har satna omte en kolna ata na tha em ani pathumna theimmu hian polyphenols apai nem hle a chu cancer le ti samur chaklo na laga taksa veng thei chemical ani theimmu hi kan ei fo ani chuan kan thluak alo hrisel do na timur thi to te timur tharina thlak zung theya vun chuar le hriat na tlaniam tul laga min veng don tina ani chu palina green tea mizo tonga mingshan vu alowin green tea ti hian kan hrenghal mai ome boruak bolhlo te eitur hui mer awang tele ni tin na tho awang te in kan taksa hi alo ongrop tial thi hetiang laka in vena thatak chu green tea in hi ani a ni tin no khat emo no ni emo in hian vuntar tur aweng him thale pangana mim chi reng hian thau thachi te minerals le protein an pai tam hle atok chawa taksa a thlum om tur zat athununa thau om tok tur chin abithlia boka hei wang hian chungrila taksarim tong tur awenga taksa achak thareng ta thin ani parukna eitur umtroi kamti fermented food entirnan bong nute thur khalte zufang te hian kan pumpui na mamo tak bacteria an paya hengte hian kan taksaral veng khol an ti chaka taksa avung le khosik ruk om an met mit thei bacteria tangkai chi hian chopai troi konga pumpui apuya chopai troi that hian taksarim tong na atitlem theya taksa lo hrisel sot thim pasari na thaina zik lum broccoli parbor te hian taksa atanga thil thalo pai chua konga thin na tho an puya thin bera lo hrisel chuan mel po atar harbik ta thin ani pariatna black coffee akhato ka black coffee in hian thi thut na laga min veng thei antioxidant ani awangin cancer laga taksa venga zunhlum nei tan po ahim hle lung awong hriselem bok ole tar harna tana eile in tu tha kan han soi ta nuala hengte hian kum atam zel awanga tarna sang laga min veng reng thei do ne ti na ni lovin kum upata wanga taksa chaklo zual zel tur atimuang thei ti na ani ber pathian in min siam dan ani miawa wangin tarle upat hi chu pumpel hlen thei ani lo ti chu thil chiang sa ani